Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякра-ши, ҫывӑх-ши? Аякра та, ҫывӑх та, каласа парам, тӑхта. Кам ҫырнӑччӗ ҫак йӗркесене пан пирӗн патра кунта учительсем нумайӑн. Астӑватри авторне? Петӗр Хусанкай «Тӑван ҫӗршыв» поэма. Тавах, тавах, Надежда Григорьевна. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай. Ҫак сӑмахсене, ҫак хитре сӑмахсемпе тейӗпӗр кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачи-пӑчине тӑван ҫӗршыв ҫинчен каласа пама пуҫласассӑн мӗнле шеп пулнӑ пулӗччӗ ҫапла-и? Анчах та эпир ҫак 23, юлашки 23 ҫулта Совет Союзӗ арканнӑранпа хамӑр патриотизм, тӑван ҫӗршыв, тӑван ҫӗршыва юратасси сӑмахсене те манса кайрӑмӑр пулмалла. Пачах маннӑ тесе каламастпӑр, паян пирӗн патра кунта ҫак ҫулсенче те ӗҫленӗ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-пуҫӗ ҫинчен каласа парӗҫ. Хальлӗхе вӗсемпе паллаштарам-ха эп сире. Пирӗн патра паян Николай Валерьянович Никитин, СССР спорт мастерӗ, икӗ хут спорт мастерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралнӑ пӗрремӗш ҫын. Пӗлетри? Хула пуҫланса кайсассӑн вӑл пӗрремӗш ҫуралнӑ, унӑн пӗрремӗш регистрациленнӗ свидетельство, пӗрремӗш номерли. Атьӑр эпир ӑна саламлар пурте. Ҫӗнӗ Шупашкарта ун ячӗпе ятарлӑ сак та пур. Ытти-хыттине хӑй каласа парӗ. Унпа юнашар Вячеслав Яковлевич Платонов, куҫаруҫӑ вӑл, хӗвеллӗ кустӑрмасем велоюхӑм ертӳҫи. Таврапӗлӳҫӗ темелле. Николайпа пӗрле ҫапла. Надежда Григорьевна Иванова, паян тӗрӗс хуравлаканӗ, Хусанкая илекенӗ, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн доценчӗ, чӑваш литературине вӗрентес патшалӑх стандарчӗсемпе программӑсен тата вӗренӳ кӗнекисен авторӗ. Хапӑл тӑватпӑр. Унтан пирӗн аякран-аякран килнӗ хӑна пур. Елена Ивановна Сафронова. Казахстан Республикинчи Павлодар хулинчен вӑл. Тӗрлӗ чӗлхесене аталантарас енӗпе ӗҫлекен шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентет. Ҫавӑн пекех Чӑваш культура центрӗн председателӗ пулса ӗҫлет. Хапӑл тӑватпӑр сире. Аякран килнӗ хӑнасем пирӗн татах та пур, кайран паллаштарӑпӑр вӗсемпе. Шумилов Евгений Георгиевич. Эп ӑна хам пӗр 30 ҫул та пӗлеп пуль, ҫав тери хавас курма. Халь те ватӑлма пӗлмест. Ҫав тери хастар ҫын Шупашкарти 57-мӗш шкулӑн ОБЖ теҫҫӗ халь ӗнтӗ. Основы безопасности жизнедеятельности предмета вӗрентекенӗ, таврапӗлӳҫӗ, Набат шыравҫӑсен клубӗн ертӳҫи. Унччен вара вӑл ҫамрӑк туристсен станцине ертсе пыратчӗ. Чӑваш Республикинче. Ҫапла ведь? Республика. Ага. Унпа юнашар маттур ача ларать. Алеша Быков ятлӑ вӑл. Саккӑрмӗш класра вӗренет ҫак шкултах. Ун аллинче трофей. Алӑ ҫупса саламлар-ха эпир та. Тепӗр аякран килнӗ хӑна терӗм. Пирӗн патра паян кунта шӑпах ҫак шкулта вӗренекенсем, ҫак Набат клуба ҫӳрекенсем. Унтан Тем чухлӗ пирӗн паян хӑна вӗрентекенсем. Аякран килнисенчен тепри Иркутск облаҫӗнчи Зимински районӗнчи Масленогорск ялӗнчи шкул директорӗ, математика учителӗ Надежда Васильевна Фидикова. Хапӑл тӑватпӑр сире те. Ыттисем хамӑр республикӑран, хуларан кунтан. Сире пурне те ҫав тери курма хавас хамӑр патра. Хатӗр капла пулсассӑн сӑмахӑмӑра малалла тӑсар. Пуҫланӑ япала вӑт ҫав ӗнтӗ тӗп тема мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв тесех ҫакӑн пекех палӑртар пуль. Патриотизм семьи вӑл ниҫта та тармасть тӑван ҫӗршывран ҫапла ведь. Апла пулсассӑн Надежда Григорьевна питӗ пысӑк ыйту. Паянхи кун. Пире ҫак патриотизм темине ҫӗклеме мӗн пулӑшрӗ? Эсир килӗшетӗр пуль ҫапла ведь Украинӑра пулса иртекен пӑтӑрмах тейӗпӗр пӗрремӗшӗнчен, тен пӗрремӗшӗнчен урӑххи-ха, Крым Раҫҫее каялла килни. Вӑл пирӗн халӑха питӗ ҫӗклесе ячӗ, кӑмӑла ҫӗклерӗ. Халь те пулин эпир савӑнса калаҫа пӗр-пӗринпе хирӗҫҫисем те пур паллах. Вӗсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Вӑл пулман пулсассӑн пирӗн ӑҫта шырамаллаччӗ-ши ҫав патриотизм туйӑмне? Эсир вот вӗрентекен пулнӑ май, вӗрентекенсене хӑвӑр вӗрентнӗ май ҫапла вӗт сирӗн пата килеҫҫӗ ҫакӑнта семинара, ытти-ытти курссене ҫапла вӗт. Мӗн калатӑр эсир, мӗн вӗрентетӗр хӑвӑр учительсене? Ҫак тӗлӗшпе мӗнле ӗҫлеттеретӗр? Татьяна Витальевна пуҫланӑ поэма йӗркийӗ Петӗр Хусанкайӑн «Мӗн-ши вӑл Тӑван ҫӗршыв?» Тӑван ҫӗршыв поэмӑра. Пирӗн чӑваш литературине, чӑваш чӗлхине чӑваш шкулӗнче вӗрентсе пыма икӗ тӗрлӗ программӑпа ӗҫлетпӗр. Пӗри вӑл паянхи залра пирӗн лараҫҫӗ Шупашкарта вырӑс, вырӑс чӗлхиллӗ шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем. Ҫавӑн пекех Казахстанра чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ, Иркутск облаҫӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ ятарласа. Ку Апла пулсан пирӗн тӑван ҫӗршыв чӑнах та аякра та пур ҫапла Аякра та пур, апла пулсассӑн аякри тулай чӑвашсем тесе калатпӑр эпир вӗсене. Вырӑсла ӑна диаспора теҫҫӗ ӗнтӗ. Но эпир хӑнӑхнӑ тулай чӑвашсем тетпӗр. Ку вӑл вырӑс чӗлхиллӗ шкул. Ун хыҫҫӑн тепӗр шкул пирӗн вӑл чӑваш чӗлхиллӗ шкул, вӑл ялти наци шкулӗсем. Унта та чӑваш чӗлхине те, литературине те вӗрентетпӗр. Чӑваш чӗлхипе литература программисем ҫырнӑ чухне пирӗн чи пӗрремӗш тӗпре ыйту вӑл гражданла патриотизм, патриотизм темине апла пулсассӑн тӗпре тытса ҫавӑнпа материалсем, текстсем, хайлавсем вӗрентесси. А вот тӳрех чарам-ха, Надежда Григорьевна, вот ҫакӑн пек япала, ҫавӑн пек шухӑш ҫӳрет юлашки вӑхӑтра. Паянхи шкулта теҫҫӗ, пӗлӳ кӑна памалла. Воспитани текеннине ашшӗ-амӑшӗн туса пымалла теҫҫӗ. Ҫак тӗрӗсех-и вӑл ҫук-и? Ҫук, тӗрӗс мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫак... Воспитанине шкулта параҫҫӗ апла пулсассӑн, ҫапла-и? Воспитанине памалла тетпӗр. Памалла. Анчах та ҫав ӗҫе мӗнле туса пымалла, мӗнле планпа туса пымалла, мӗнле документсене пӑхмалла, патшалӑх докуменчӗсене, ҫавна шута хумалла. Малтанхи ӗлӗкхи, апла пулсассӑн, вӗрентӳпе илсессӗн Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи, хальлӗхе Совет Союзӗнчен Раҫҫея хушшинчи тапхӑрсенче эпир ҫак шухӑшсене, ҫак ыйтусене кӑштах манӑҫса карӑмӑр. Лӑпташӑп вӗренӳ ҫине ытларах пӑхрӑмӑр. Халӗ вара 2009 ҫултанпа федерацин патшалӑх вӗренӳ стандарчӗ ҫӗнни кӗчӗ пирӗн. Ҫав ҫӗнӗ стандартпа нравственно концепция нравственно-духовного воспитания тетпӗр эпир, апла пулсассӑн кӑмӑл-сипет, апла пулсассӑн концепцине тӗпе хурса шкулсенче халӗ ҫак гражданла патриотивлӑх темине тата ытти 11 темӑна тӗпре тытмалла. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗ 2013 ҫулхи июлӗн 12-мӗш приказӗпе ҫирӗплетнӗ. Вӑл документ шкул, кашни шкулта, кашни учитель аллинчех интернетра та вӑл документа шыраса тупса вулама пулать. Ҫак тӗллевсемпе усӑ курмалла шкулта. Ӑнланмалла. А вот эсир халь стандарт, стандарт, стандарт терӗр, программа терӗр. Тӗрӗссипе вӗт пирӗн йӑлт шкул программисене урӑхлатса пӗтерчӗҫ юлашки ҫулсенче. Халь тата Пӗрисем каланӑ тӑрӑх, ну эпир халь историе те урӑхла халь пӑхса ҫыра пуҫларӑмӑр. Пирӗн альтернативлӑ вариантсем те пур тейӗпӗр ҫапла историе патриот куҫӗпе пӑхса ҫырни те пур истори предмечӗ. Патриот куҫӗпе мар пӑхса ҫырни те пур. Ӑна иккен шкул ачисен хӑйсен суйласа илмелле эп илтнӗ тӑрӑх. Шкул ачи хӑй мӗнле суйласа илме пултарӗ-ши вӑл ҫав тейӗпӗр хӑш предметне, хӑш еннелле каймаллине. Шкул ачи суйласа илме ашшӗ-амӑшӗ суйласа илет. Ашшӗ-амӑшӗ суйласа илет. А ҫав учебник текеннисене хӑй вӑхӑтӗнче каллех эпир хамӑр совет саманинчи системӑран тухса кайса таҫтан Америкӑран тейӗпӗр вӗсен системине ЕГЭсем ыттисем те пирӗн кӗрсе кайрӗҫ ҫапла ҫак экзаменсем программисем те пачах урӑхланчӗҫ. Сорос текен пирӗн кунта тахҫан хӑйӗн укҫи-тенкине нумай куҫарчӗ пулмалла тӗрлӗ программӑсем ҫыртарма та. Вот ҫакӑн пирки кӑшт калаҫса кӗрсе каяр-ха. Вӑл пирӗн ачасене тӗрӗс воспитанипе парса ӳстерме пулӑшакан япаласем-ши ҫаксем, пулӑмсем-ши? Паллах, икӗ тӗрлӗ калаҫаҫҫӗ. Халь пӗрисем ҫав ҫӗнӗлӗхсем майлӑ, теприсем ӑна хирӗҫле. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн хӑйӗн ҫак суйлава хӑйӗн тумалла. Вӑл ҫак ӗҫсем эре тетпӗр, эме тетпӗр, апла пулсассӑн ЭГЭ тетпӗр, вӗсем вырӑсла калаҫҫӗ ӗнтӗ, апла пулсассӑн патшалӑх экзаменӗсем, республика, регион экзаменӗсем тесе калатпӑр. Регион экзаменӗсем тесе каласассӑн чӑваш чӗлхипе эпир малтан тытаттӑмӑрччӗ регион экзаменсене, халӗ вӑл регион экзаменсене пирӗн учительсене тата ачасене, ашшӗ-амӑшнисене тытма никам та чармасть. Ачасем тытма пултараҫҫӗ вӑл экзаменсене, анчах та учительсенчен килет. Пурпӗрех вӗт-ха, юрать-ха, 23 ҫулта тейӗпӗр, тен, хӑнӑхса ҫитнӗ пуль. Анчах та пирӗн совет саманинче, пирӗн дефицит самани тейӗпӗр-ха, лавккана кайсан та пӗр тӗрлӗ тавар пур та пире ҫителӗклӗ. Пур пулсассӑн лайӑх-ха. А кайран 100 тӗрлӗ пӗр япалах, 100 тӗрлӗ тавар пирӗн куҫ-пуҫ чалӑрса каять те мӗн суйласа илмеллине пӗлместпӗр. Кунта сирӗн ҫавах мар-и? Ҫав системах мар-и тейӗпӗр. Ҫав системах ӗнтӗ, анчах та ҫавах системӑра пулмалли рамкӑна кӗртсе лартнӑ ҫав экзаменсене памалла, ҫав экзаменсене памасассӑн вӑл вӗренме кӗреймест, малалла каяймасть. Анчах та ҫӗнӗлӗх япала патшалӑх системине кӗрсе пырать, ҫав системӑна кӗрсе пынӑ ҫӗнӗлӗхе кашни ҫултан ҫул ҫӗнетсе лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Юрать, кунпа хальлӗхе чарӑнӑпӑр, таврӑнса килетпӗр, кайран сӳтсе явӑпӑр. Эп Евгений Георгиевичпа калаҫса пӑхасшӑн кӑштах. Евгений Георгиевич, вот шӑпах ҫав 23 ҫулта хӑйне хӑй те, хӑйӗн идейисене те ҫухатман ҫын. Эп ӑна ҫав тери хисеплеп. Евгений Георгиевич, эсир халь те пулин, вот сире ведь никам та ятарласа ни патшалӑх хушман тейӗпӗр, ни шкул та хистесе ӗҫлеттермест пуль ҫав шырав клубӗсенче ҫапла ведь? Тата эсир хӑвӑр вот ачасене пуҫтаратӑр, чӑмӑртатӑр пӗр чӑмӑра. Мӗншӗн пулса пыракан япала вӑл? Мӗнле каламалла? Эпир пурте салтак ачисем. Пирӗн аттесем вӑрҫӑ витӗр тухнӑ, чысне ҫухатман, вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӗмӗрӗпе ӗҫленӗ, вӗсене халӑх сума сунӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен ятне ҫӳлте тытса вӗсемпе пӗрле ҫапӑҫнӑ, вӑрҫӑран таврӑнман, е хыпарсӑр ҫухалнӑ, е вилнӗ ҫынсене асра тытас тесе ҫав ӗҫе ку ҫулсенче те туса пытӑмӑр. Ҫак ӗҫе ҫак ҫулсенче хамӑр пысӑккисем, аслисем анчах мар, шкул ачисем те чунран тӑрӑшсах хутшӑнчӗҫ. Вӗсем паян пирӗнпе пӗрле ҫак пӳлӗмре, вӗсемпе пӗрле вӗсен аслашшӗсене, асламӑшсене, вӑрҫӑра хутшӑннисене шырарӑмӑр, тӗрлӗрен архивсемпе усӑ курса вӑрҫӑ пулнӑ вырӑнсенчен кайса ҫӳрерӗмӗр. Пӗлтӗр, сӑмахран, халь ҫак ачасемпе Ленинград облаҫӗнчи Киров районӗнчи Синявин поселок патӗнче ӗҫлерӗмӗр. Хамӑр тупнӑ салтак шӑммисене пытарнӑ ҫӗре хутшӑнтӑмӑр. Вӗсем пирӗн ачасемшӗн, паллах та, питӗ чӗрене ыраттаракан ыйту, пулӑм. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ӗҫ витӗр тухнӑ ача вӑл нихӑҫан та усал тӑвас ҫук. Вӑл чӑн-чӑн тӑван ҫӗршыва, атте ҫӗршывне юратакан ҫын. Вӑл, тен, пысӑк ҫавӑн пек сӑмахсем, тен, калаймасть те, хитре калаймасть, анчах та ун туйӑмӗ ҫав тери ҫӳллӗ. Вӑл гражданин пулса ӳсет. Вӑл чӑн-чӑн ҫын. Чӑн-чӑн гражданин. Мана хӑш-пӗр чухне ыйтаҫҫӗ, паянхи ачасем теҫҫӗ, мӗнле теҫҫӗ, пирӗнпе шутласассӑн лайӑхрах-и, начартарах-и теп. Вӗсем теп урӑх теп, урӑх, пирӗн пек мар, вӗсем урӑх. Анчах та эп вӗсемпе таҫта кайма та хатӗр. Кирлӗ пулсассӑн разведкӑна та кайма хатӗр, ҫапӑҫӑва та кайма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑн-чӑн ачасем. Тавах, Евгений Георгиевич. Тавах. Евгений Георгиевич, а вот калӑр-ха тархасшӑн, ашшӗ-амӑшӗ ҫак патриотизм темипе кӑсӑкланманнине курнӑ эсир ҫав ачасен, тейӗпӗр. Тен, ҫав нуль текеннинчен пуҫлама тивет сирӗн. Ҫапла вӗт ҫав патриотизм туйӑмне туйӑмпе ҫывӑхлатма тейӗпӗр ачана. Пирӗн паянхи шкул ачисем кӑштах йывӑртарах вырӑнта мӗн енчен вӗсен нумайӑшӗн ашшӗ-амӑшӗ ҫав 90-мӗш ҫулсенче хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсем килте пулман, ӗҫленӗ вӑхӑтра хӑйсен аслашшӗсем ҫинчен пит пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӗсем шутлаҫҫӗ, пирӗн вӑрҫӑра никам та ҫапӑҫман теҫҫӗ. Паян ачах шутласа пӑхрӑмӑр та кашнин паян шкулта вӗренекен шкул ачин 12, 16 аслаш е аслӑ аслашшӗ вӑрҫӑна хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри вӑрҫӑран каялла таврӑнайман. Вӗсенчен ҫурри иккӗ, виҫҫӗн хыпарсӑр ҫухалнӑ. Ҫавӑнпа та калама пулать вӑл чӑнах та пирӗн кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Йывӑрлӑх. А вот юлашки ҫулсем ҫак 23 ҫул патнех таврӑнӑп. Вӑл та ведь хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫулсем, хӑйсем ҫулӗсем ҫухалнисем. Ҫапла халӗ пӗр акӑ ҫухалнӑ ӑру тесе калама хӑнӑхрӑмӑр ҫаксене ҫак 90-мӗш ҫулсенче ӳснисене ашшӗ-амӑшне те эпир ӗнтӗ. А ҫухалнӑ ӑру хыҫҫӑн вӗсем хӑйсем мӗн ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ чӑнах та? Камсен ӗҫлемелле, Евгений Георгиевич? Ну, халӗ пир... Сирӗн пек энтузиаст текенсем нумай мар вӗт-ха пӗр-пӗрех? Ну, шел пулин те, халь ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн эп астӑватӑп, 60 ҫулсенче кашни шкулта пурччӗ шырав ушкӑнӗ, шырав клубӗ. Паян ун пек ушкӑнсем пӗтӗм республики те аран-аран-аран вунна яхӑн эпир шыраса тупрӑмӑр. Шырас текеннисем пур ӗнтӗ, вӗсем уйрӑм ҫынсем, уйрӑм ачасем, уйрӑм ҫемьесем, анчах та вӗсене пӗрлештерсе, пӗр ушкӑна пухса, ӑнлантарса, ертсе пыракан ҫынсем вӗсене шыраса тупма, шел пулин те, паян йывӑртарах. Вот сирӗн пек тавра пӗлӳҫӗсем, тӗрӗссипе каласан, халь ӗнтӗ хӑйсем тахҫанах пенсие тухнӑ ватӑлнӑ ҫынсем, вот лешӗн те хӑйсен пӗлӗвне парса хӑварайма ӗлкӗреймен тейӗпӗр нумайӑшӗ е никам та ҫав пӗлӗвне йышӑнман, малалла тӑсмасть. Ну, Ҫавӑн пек япала та пур вӗт. Вӑл вара пирӗн айӑплӑх пур, мӗншӗн тесессӗн ҫав шкулсенче ӗҫлекен вӑрҫӑ ветеранӗсем вӗсем пӗр самантрах пурнӑҫран кайрӗҫ те вара ку ӗҫе вӗсенчен алран алла илсе пыракансем юлмарӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн шкул, ӗҫлекен шкулах вӑл хупӑнать те ҫак ӗҫ чарӑнса тӑрать. Вот ҫав ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ татӑлсассӑн мӗнле пулса иртет? Тӗрӗссипе каласан вӗт пирӗн хамӑршӑн та хӑрушлӑх. Эпир халь калаҫма пултарапӑр-ха, сӑмахне усӑ курма пултарапӑр. Патриотизм, тӑван ҫӗршыв, а вот куратри мӗнле пулса иртет? Халь унчченхи пек калӑр, пионери те ҫук, ҫапла вӗт ачасене пӗрлештерсе тӑракан организаци. Юрать-ха юлашки вӑхӑтра ГТО ҫинчен калаҫа пуҫларӗҫ. Ҫапла вӗт «Готов к труду и обороне». Халь значокӗсене те кунта пирӗн патра вот Шупашкарта шӑпах форум иртрӗ, унта презентацилерӗҫ шӑпах. Вӑл та хоть ҫӗнӗрен шухӑшласа кӑларни мар, киввиех пулӑшма пултарать, анчах та вӗт ӗҫлекенсем ҫуккӑ каллех йывӑрлӑх, ҫапла вӗт? Тархасшӑн Надежда хушса калас килет, хушса калас килет. Халӗ вунӑ апла пулсассӑн клуб анчах ӗҫлет тетпӗр ӗнтӗ тӑван ҫӗршывӑн е ҫемье историпеле интересленекенсем. Анчах та пирӗн ҫак наци Чӑваш Республикин наци библиотекинче кашни шӑматкун Чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑл академийӗн секцийӗ ӗҫлет. Ҫакӑнта кашни шӑматкун ҫав секцинче тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗнеке ҫырса кӑларнӑ тӗпчевҫӗсем тӳлевсӗр хӑйсен кӑмӑлӗпе хуть те кама та пулин, ачана-и, пысӑк ҫынна-и е пенси тухакан ҫынна архивсенче мӗнле документсем шыраса тупмалла, тӑван хӑйсен тӑванӗсенче кам вӑрҫӑра пуҫ хунӑ, ҫавӑнта мӗнле архивра, ӑҫта мӗнле кӗнекесем ҫинче, мӗнле чиркӳ кӗнекисенче мӗнле ӗҫлемеллине ҫак библиотекӑра Чӑваш Республикин наци библиотекинче кашни шӑматкун тӳлевсӗр занятисем иртеҫҫӗ. Вӗсем чӑваш кӗнеке пайра иккӗмӗш хутра ятарлӑ кабинетра. Эп кун пирки пӗрремӗш хут илтӗп тейӗпӗр. А кун пирки пӗлекенсем нумай-и? Пӗлекенсем нумай, халӑхсем килеҫҫӗ. Унта Жачева вӑл тӗрлеме вӗрентет. Ун хыҫҫӑн тавра пӗлӳҫӗсем архивсенче ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен эп хам та архива кайсассӑн хамӑн ман кукаҫа шыраса тупмалла чиркӳ кӗнекинче. Ӑҫта мӗн майлӑ, мӗнле кӗнекене тупса ӑҫта пӑхмаллине пӗлейместӗн. Лӑпташӑп ҫакӑнта наци библиотекине килсе ҫав тавра пӗлӳҫӗсем ҫакна пӗтӗмӗшле ӑнлантараҫҫӗ. Е тепӗр ҫын пенсие тухмалла, пенси тухмалла, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ. Ак тӗслӗхрен эп те пенсие тухатӑп акӑ тепӗр икӗ ҫултан. Анчах та эпӗ саккӑрмӗш класра, ҫиччӗмӗш класра мӗн тунӑ? Колхозра ӗҫленӗ йӗтем ҫинче. Ҫав йӗтем ҫинче ӗҫлени колхоза ҫырӑннӑ, колхоз трудовом днесене ҫырса пынӑ. Ҫав документа тупас тесессӗн халь ман архива каймалла. Эп пӗлместӗп, ӑҫтан тупмалла. А ман вара эп каллех ҫакӑнта тавра халӑх ӑс-хакӑл академийӗсен членӗсем патне килетӗп те вӗсем мана хӑш архива кайса, хӑш тӗлтре мӗнле документсем ҫинче шыраса, пенси валли документ шыраса тупса пенси фондне памалла тесе вӗрентеҫҫӗ. Хӑш кун пулать тетӗр, тен, куракансене те кирлӗ пулать. Вӑл телекуравҫисем валли калатӑп ӗнтӗ эпӗ ӑна. Кам интересленет, апла пулсассӑн кашни шӑматкун тавра пӗлӳҫӗсен клубӗ ӗҫлет 13 сехетре. Тавтапуҫ. Евгений Георгиевич, тархасшӑн вот паллаштар-ха алӑрсенче мӗн сирӗн ҫак япала? Эп курап салтак каски, салтак. Ку ҫав тери хаклӑ пирӗн экспонат, пирӗн шкул музейӗнче упранать. Кӑна 1944 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче Шупашкарти пӗр ку таранччен пире паллӑ мар ҫын, унӑн хушамачӗ инициалӗсем пулнӑ РМЯ. Янӑ фронта ӗлӗк эпир калаттӑмӑр подарок фронту тепӗр салтака асӑнмалӑх парне янӑ. Унта ҫавӑн пекех ҫырнӑ «Дорогому бойцу» тесе. Ку парне лекнӗ пулнӑ фронта, вара такам аллинче пулнӑ ӑна эпир шыраса тупаймарӑмӑр. Ку стакана тупнӑ шырав ӗҫӗсем тунӑ чухне Ржев хули таврашӗнче. Вот ӑна пирӗн. Вӑл алюминирен тунӑ япала? Алюминчен ӑна сухал хырма ятарласа Ҫакӑн пек супӑнь шывӗ тумалли стакан пулнӑ. Вот ҫакӑн пек япала вӑл пирӗн музейта упрать эпир пурне те кӑтартатпӑр, савӑнатпӑр ун пекки пирӗн пурришӗн. Кунпа тен урӑх ӗҫ валли те усӑ курма май пулнӑ пуль-ха супӑнь шывӗсӗр пуҫне. Тӗрлӗрен пуль. Хурмине кура. Тен, пирӗн паян передачӑна куракансем хушшинче ҫак стакан пирки мӗн те пулин пӗлекен пур пулӗ. Тен, камӑн та пулин хӑйӗн хушамачӗсем Р, М, Я ятлӑ инициалсем пулсассӑн, пире ҫын пек пӗлтерсессӗн, кам пӗлет, тен, шыраса тупӑпӑр. Пулма та пултарӗ. Тавах. А, ку салтак каскисем кунта та курапсы ӑҫтан тупӑннисем вӗсем шӑпах ҫав Ленинград патӗнчен тесе каларӑр-и Ленинград облаҫӗнчен? Кӑна илсе килнӗ Ленинград таврашӗнчен. Тепӗр, например, Леша Архипов тытса ларать, вӑл ӑна маларах илсе килнӗ, ӑна тупнӑ Карели фронтӗнче вӑл финсемпе ҫапӑҫнӑ чухнехих пулнӑ. Тата Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑн пӗрремӗш ҫулӗсенче те ӑна усӑ курнӑ. Ӑна Халхин-Гол тесе вӑл каскӑна калаҫҫӗ, вӑл ҫапла вӑл. Ун хыҫалта ҫӳлте кӑштах кунта мӗн пур. Ку каски ӗнтӗ хӑй тӗллӗн арканман пуль-ха унта ӗнтӗ. Пули лекнӗ ҫапла вӗт, шӑтарнӑ. Апла пулсассӑн ун хуҫи ӗнтӗ ку тӗнчере тахҫанах ҫук. Ҫавӑнпа ун пеккисем пирӗн чӑннипе тӗрӗсех калатӑр кашни ҫемьере. Хушса каласшӑн, пирӗн вӑрҫӑран хыпарса ҫухалса таврӑнайманнисем 50 пине яхӑн. Ҫав вӑхӑтрах кама пулать, вӗсенчен пӗр 15-20 проценчӗ вӗсем хыпарса ҫухалман, вӗсене списокра шыраса, пӗрлештерсе, шутласа, суйласа илсессӗн шыраса тупма пулать, калама пулать ҫак ҫын ҫав вырӑнта юлашки хут ҫапӑҫӑва кӗнӗ тесе вӑл хыпарса ҫухалман, ҫав ял патӗнче ҫав вӑрман уҫланкинче сӑмахран пуҫне хунӑ. Ӑна шыраса тупма пулать. Ӑна нумайӑшӗ шыраҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Халь эпир нумай ӗҫлетпӗр пирӗн республикӑра 14-мӗш запасри бригада тӑнӑ пулнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Ҫӗрпӳре тӑнӑ пӗрремӗш запасри стрелковый полк. Ҫав полк витӗр 42-мӗш ҫулхи январьтен октябрь уйӑхӗсем хушшинче вӑрҫа тухса кайнӑ 37 пин ҫын. Кашнин шӑпа, кашнин мӗн те пулин пулнӑ, тӑванӗсем юлнӑ, вот вӗсене шыраса тупсассӑн 126 эшелон тухса кайнӑ. Ӑна вӗт эпир пӗлместпӗр. Малтан вӑрттӑнлӑх пулнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Кайран манса кайнӑ тен. Унта кайнисем тен юлман та тен. Вот ҫавӑнпа та каласшӑн пурне те шырамалла, кашнин хӑйӗн тӑванне шыраса тупмалла. Ӑҫта вӑл кайнӑ вӑрҫа, ӑҫта ҫапӑҫнӑ, ӑҫта пуҫне хунӑ. Ун ҫинчен мӗн пӗлетпӗр эпир? Ӑна паян ним те... Вот эпир калапӑр, никам та манӑҫман, никама та манман, никам та манӑҫман. Анчах та мӗн чухлӗ манӑҫать. Алеша, кала-ха тӑрхасшӑн, сана килӗшет-и вот Евгений Георгиевичпа пӗрле ҫак ӗҫе тума? Мана Евгений Георгиевичпа ку ӗҫне питӗ килӗшмен тесе эпӗ хам хамӑн аттене те мӗн каласшӑн тупма пултаратӑп ҫавӑнпа. Хӑвӑн аҫуна та? Да, ҫавӑн пек. Ну, аҫуна мар, аслашшӗне. Ҫавӑнпа ку. А сан аслаҫу хӑш енче пуҫне хунӑ? Эп пӗлместӗп халь кӑна. Хальлӗхе шыратӑр кӑна, ҫапла-и? Ҫапла. Ну, тавтапуҫ, ӑнӑҫу пултӑр, тупмалла пултӑр. Атьӑр ӑнӑҫу сунатпӑр Алешӑна. Манӑн хушса калама юрать-и? Ҫак тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пӗтнӗренпе кӑҫал 70 ҫул. Вот ҫитрен те патне ҫитрӗмӗр, анчах та эпӗ телекуравҫӑсене тата... 50 кунта яхӑн юлнӑ, ну кӑшт сахалтарах. Нумай юлмарӗ ӗнтӗ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех ҫак студинче ларакан чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене тата ачасене. Эп хам мӗн тунине калатӑп. Эп хам Вӑрнар районӗнче Авша Килмен ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн ялтан 105 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Село Альменево теҫҫӗ вӑл, апла пулсан чиркӳллӗ ял. Село. Вара халӗ 52 ҫын вӑрҫӑра пуҫне хунӑ вӗсем килеймен. Ҫав 52. ҫыннӑн, апла пулсассӑн хушаматне, вӑл ҫуралнӑ ҫулне тата вилнӗ ҫулне ҫырса, и ҫав ҫын е апла пулсассӑн хыпарсӑр ҫухалнӑ, е ӑҫта та пулин хӑш апла пулсассӑн Ленинград облаҫӗнче е апла пулсан Беларусь инче е Украинӑра вилни ҫинчен память текен астӑвӑм кӗнекере ҫырса панӑ вӗт-ха. Ҫавна пӗтӗмӗшле ҫырса эпӗ обелиск ҫине апла пулсассӑн пӗтӗмӗшле планшет туса пысӑккӑ ӑна ҫакнӑ. Ку вӑл вӑрҫӑра вилнисене. Халӗ пирӗн кӑҫалхи ҫула ҫитсессӗн вӑрҫӑран ҫапӑҫнӑ, каялла таврӑннӑ ҫынсем тепӗр 53. 53 ҫынни те пирӗн ялта пӗри те пурӑнмасть. Пурте вилсе пӗтрӗҫ. Вара, анчах та вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, вилнӗ ҫынсен ячӗсем палӑк ҫинче пур, а вӑрҫӑран каялла килнӗ, мирлӗ ӗҫре вӑй хунӑ, кайран 2007 ҫулта, 2009 ҫулта е 54-мӗш, е апла пулсан 47-мӗш ҫулсенче вилнисем вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, анчах та вилнӗ. А вӗсен ячӗсем ниҫта та ҫук. Вара эп мӗн шутласа кӑлартӑм? Ҫав, апла пулсан, военкомат урлӑ тата пирӗн хамӑрӑн, апла пулсан, ял поселени урлӑ ҫав списоксене тупрӑм, ҫав хушаматсене пурне те ҫыртӑм, хӑҫан ҫуралнӑ, хӑҫан вилнине кӑтартрӑм. И ялӗпеле вара каллех ӑна палӑк ҫине хушаматсемпе пысӑккӑн ҫырса пӗтӗмӗшле тепӗр палӑкӑн тепӗр енне ҫакрӑм. Вара халь апла пулсан вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ 105 ҫыннӑн ячӗ пирӗн ялти палӑк ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Ҫапла пултӑр та ыттисем те. Тав. Вячеслав Яковлевич кунта хушса каламалли ун пулаех пуль тесе шутлап, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак ҫӗнтерӗве халалласах хӑйӗн Элӗк районӗнче, хӑйсен ялӗнче ҫакӑн пек ӗҫ туса ирттернӗччӗ. Каласа пар-ха ҫавӑн пирки. Эсир вӗт пӗтӗм ял тӑрӑхне пухса ун чухне йӗркелерӗр пысӑк уяв. Эпӗ питӗ хавас сире пурне те курма пысӑк тав кунта чӗннӗшӗн. Эпӗ тата хавас сире питӗ курма, мӗншӗн тесен эпир сирӗнпе пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Пӗлетӗр-и? Элӗк районӗ вӑл Вӑрнар районпа пӗрле юнашарах ӗнтӗ. Вара, ну, эпир хамӑр велосипедпа ҫыхӑннӑ ҫынсем, ачасем, аслӑраххисем те пур. Мӗн туни пирки ӑна каласа пама юрать нумай ӗнтӗ. Но эпӗ халь ӗнтӗ каласа парасшӑн кӑштах пӗр ӗҫ тунӑ тенӗрен ӗнтӗ. Мӗн турӑмӑр эпир кӑҫал пӗлтӗр ҫулла август уйӑхӗнче. Татьяна Витальевна эпир пӗрлех карӑмӑр ведь унта. Эп ҫампа аса илтересшӗн тесӗре. Астӑвӑм. Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗнче ҫапла. Астӑвӑм вахти пулчӗ вара пирӗн. Вара хатӗрлентӗмӗр ӗнтӗ ҫырмара турӑмӑр сцена, пысӑк сцена, хитре сцена. Капӑрлатрӑмӑр шарсемпе. Ҫак мӗншӗн ҫырмара? Ҫак ҫырма патӗнчех ҫурт ларать, Орлов вӑрҫӑ паттӑрӗ, Слава орденсен кавалерӗ вӑл. Вӑл 1945 ҫулта парадра та пулнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑннӑ Мускавра. Вара ҫав кун 9 августра эпир как раз ун ҫуралнӑ кунӗ пулнӑ. Вара шутларӑмӑр ҫавӑнта асӑнмалли мӗне уҫма, хӑмине уҫма шутларӑмӑр. И тата ҫав ҫул ултӑ вӑрҫӑна кайса кайла таврӑннӑ паттӑрсем ҫав ялтанах 100 ҫул тултараҫҫӗ. Вара ҫавсене асӑнас тесе ӗнтӗ ҫак уява ирттертӗмӗр пӗтӗм халӑх валли, пӗтӗм ял халӑх валли. Сцена ҫинче унта вара юрӑ-ташӑ та пулчӗ ӗнтӗ. Ну, малтан юрӑ-ташӑ ирттериччен пурне те асӑнтӑмӑр, аса илтӗмӗр. Унта чан ҫакса ятӑмӑр ӗнтӗ. Шаккама. Чан, чан ҫапма. Чан ҫапма, аха. Хушамачӗсене унта Пуринне те асӑнса тухрӗҫ. Питӗ пӑхатӑп та ҫынсем унта кам хутшӑннӑ, куҫҫульсем тухрӗҫ нумайӑшӗн. Тата ун хыҫҫӑн Вячеслав Яковлевич кӑштах кӗскетерех каласассӑн така пусса шӳрпе пӗҫерчӗҫ. Пӗтӗм ял халӑхне хӑналарӗҫ. Вӑл ӗнтӗ вӑл Пурне те килӗшрӗ эп астӑвасса. Питӗ тараватлӑ вӗсем, чӑвашсем питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, яланах хӑнасем пырсен. Вячеслав Яковлевич вӑл хӑйӗн ялӗнче кӑна мар, ну вот Элӗк енчен пуҫлать пулмалла ҫав. Кашни ҫул вӗсем пӗтӗм республикипе велосипедпа ҫаврӑнса тухаҫҫӗ. Ҫав салтак, паттӑр салтаксене халалласа лартнӑ палӑксем патне эсир кӗрсе тухатӑр вӗт-ха, музейсене кӗрсе ҫӳретӗр. Йывӑҫ лартатӑр, ҫавӑн пирки кӑштах кӑна хӑвӑр мӗн пирки. Георгиевич, вот эпӗ сире курма та питӗ хавас. Эсир мӗн каласа пани та мана мӗнле килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ, сирӗн пек ҫынсем кирлӗ. Ун пеккисем вӗсем шутпа кӑна. Пире ведь, пире те ведь, Коля, никам та ыйтман, каламан. Каяр-ха ҫавӑнта, ҫавна тӑвӑр-ха тесе. Нимле администраци та пире каламан, ыйтман ӗнтӗ. Чи кирли патшалӑх хушман нихҫан та. 23 ҫулта, юлашки 23 ҫулта. Чунпа, ӑна чунпа тӑвас пулать ҫав ӗҫе. Вара ӗнтӗ халӗ пӗр пӗрремӗш хут карӑмӑр ҫак иртнӗ вӑрҫӑра ҫынсене, паттӑрсене асӑнма 2005 ҫулта пӗрремӗш хут карӑмӑр. Ун чухне 60 ҫул уявлатӑмӑр. Апла эсирӗн халь юбилей хӑйне евӗр. Вунпӗрмӗш хут, паян 11-мӗш, кӑҫал 11-мӗш хут каятпӑр. Вара ӗнтӗ мӗн тӑватпӑр эпир? Улттӑмӗш, ҫиччӗмӗшӗ или саккӑрмӗшӗнче, ну, ҫанталӑк пӑхса ӗнтӗ, мӗнле вӑхӑт пулса, пӑхса, вӑхӑта пӑхса каятпӑр ушкӑнпа пӗр 25-30 ҫын велосипедсемпе Ҫӗнӗ Шупашкартан тапранса каятпӑр та, унта малтан ӗнтӗ чечексем хуратпӑр унта Лера палӑк патне. Пире унта сасса яраҫҫӗ яланах. Кайран Шупашкара ҫитетпӗр те Шупашкарти ачасене тӗл пулатпӑр та велосипедсемпе вара каятпӑр ҫула, вӑрӑм ҫула каятпӑр ҫав Элӗк районне. Уяв умӗн, тӑххӑрмӗш май умӗн вара каятпӑр ҫав ушкӑнпа Элӗке ҫитетпӗр. Элӗке ҫитиччен малтан чарӑнатпӑр Чӑваш Сурӑмӗнче. Унта питӗ лайӑх музей. Музей Воронов йӗркеленӗ Воронов йӗркеленӗ музей, питӗ чаплӑ музей. Унта уйрӑмӑн зал пур. Ҫав вӑрҫӑна паттӑрсене халалланӑ зал ҫавӑнта. Унта палӑк пур, чечексем хуратпӑр, ҫав музея куратпӑр та. Каран вара Халӑх сире курать-и ҫак эсир Халӑх унта яланах пухӑнать, яланах пире кӗтсе илеҫҫӗ, унта питӗ савӑнӑҫлӑ иртет ҫав. Вот. Тӗлпулусем. Вара каран Элӗке ҫитсен кӑштах 100 каҫатпӑр унтан та. Вара ирхине вара пуҫлатпӑр тӳрех йывӑҫсем лартма. Вара эпир малтанах шутласа хутӑмӑр. Ҫак Элӗк районӗнче мӗн чухлӗ халӑх вӑрҫӑна кайса ҫапӑҫнӑ, таврӑннӑ, вилнӗ. Ҫавсен ячӗсемпе пурин ячӗсемшӗн те ячӗсемпе те лартас пулать йывӑҫсем тесе. Ну, унта пӗр 5000 йывӑҫ лартмалла. Маттур. Вара эпир кашни ҫулах лартса пыратпӑр. Халь унта ӗнтӗ икӗ пар халь унта ҫитӗнет. Ну, кайран ӗнтӗ тепӗр кунне йывӑҫсем лартнӑ хыҫҫӑн вырӑнти халӑхсемпе тӗл пулатпӑр ӗнтӗ, ветерансемпе, шкул ачисемпе. Унта тата тепӗр музей пур, тата Элӗкре краеведени музей, унта тоже питӗ музей, ҫавӑнта кӗрсе тухатпӑр. Ҫак ячӗпе. Ҫапла. Тата унсӑр пуҫне ведь-ха эсир эпир акӑ мӗн вӑл чӑнах та тӑван ҫӗршыв? Тӑван ҫӗршыв вӑл эпир хамӑр, пирӗн ҫемье, пирӗн халӑх, ҫапла ведь, пирӗн халӑхӑн паттӑрӗсем. Вӗсем эсир-ха Андриан Григорьевич Николаев патне яланах кӗрсе тухатӑр, Шуршӑл урлӑ ҫӳретӗр, ҫапла ведь? Ну, эсир манмастӑр Андриан Николаева. Манма памастӑр. Эп калап-ҫке, вот Евгений Георгиевич эсир каласа панӑ пек чун-чунран тӑвас пулать ҫав ӗҫе. Вара мӗнле-ха хальхи ӑрӑва, хальхи ҫамрӑксене вӗрентмелле хамӑр тӑван ҫӗршыва юратма ӗнтӗ? Ну, ҫав плансем туса хуни лайӑх-ха ӗнтӗ вӑл. Министерствӑсем туса хураҫ унта плансем. Ну, хӑш чухне ӗнтӗ ытларах пулаҫ, мӗнле вырӑсла каласан галочка ӗнтӗ, палӑк лартма ҫавнашкал. Хут ҫинче. Тунӑ, ирттернӗ, ал ҫупнӑ, все, туса пӗтернӗ. Вӑл лайӑхах мар. Ачасем вара ҫавна ҫавӑн пек туса пырсан вара вӗсем кӑштах пӑрӑнаҫҫӗ ҫавсенчен. А вӗсем ҫавӑн пек тунине кура та тен сӗвӗрӗлнӗ шӑпах. Апла пулсассӑн патриотизм, гражданлӑх тесе калатпӑр. Вот эсир халӗ апла пулсассӑн эпӗ пӗр ҫулхисем, ҫавӑнпа та вот хӑвӑрӑн хыҫҫӑн 20 тата 30 ҫулхи ҫамрӑксем сирӗн ӗҫе малалла тусакансем пур-и сирӗн унта? Хӑвӑра ҫав хӑвӑрпа та ҫав ӗҫе явӑҫтаратӑр-и? Кам та пулин пур-и? Питӗ нумай, питӗ нумай. Вот кашни ҫул пирӗн хутшӑнсах пырать пирӗн ушкӑн. 40-50, 100 ҫын, 200 ҫын тӗрлӗрен пулать ӗнтӗ, да? Вот, ну, эпир тата халь ӗнтӗ массӑллӑ халь ҫак велосипеда кӗртесшӗн пурин те ярмала тӑвасшӑн ӗнтӗ. Вара хӑш чухне вот Шупашкартах заливра пулать пирӗн велочупусем унта 500-600 ҫын тавран. Эсир кунта пан ятарласа хӑвӑрӑн баннера вырнаҫтартӑр, кӑтартса ӗлкӗреҫҫӗ ҫук-и? Ку йӑлтах шӑпах Чӑваш Республикин карти, унта ӗнтӗ велосипед ҫаврӑнса тухмалла. Вот тӑван ҫӗршыва юрлас пирки вара ӗнтӗ халь мӗн тата каласшӑн, хушса каласшӑн. Пирӗн тата темиҫе ҫул хушши проект ҫавнашкал пур. Музейран музея. От музея к музею тесе солнце на спицах, хӗвеллӗ кустӑрмасем пирӗн ушкӑн хӗвеллӗ кустӑрмасем ятлӑ солнце на спицах илтнӗ пуль От музея к музею. Вара эпир ҫӳретпӗр ӗнтӗ урӑх районсене те нумай ҫӳретпӗр кашни ҫулах. И мӗнле те пулин района кайсан пирӗн яланах кӗрсе тухмалла музея. Мӗншӗн музейра анчах курма юрать ведь. Мӗнле халӑх унта пурӑннӑ, мӗнле халӑх халь пурӑнать, мӗнле вӗсен ҫитӗнӳсем пулнӑ, мӗнле лайӑх чаплӑ ҫынсем унта пулнӑ. Вара пирӗнпе кайнӑ ҫамрӑксем ытларах ӗнтӗ. Нумайӑшӗн вырӑс ачисем те унта пур. Вара калаҫ, ах теҫ, маха кунта малтанрах килмен теҫ, мӗнле интереслӗ теҫ. Вара пӗрре кайса килсен района, вара хыҫҫӑн кайма хатӗр, хуть те хӑҫан та пирӗнпе пӗрле. Ҫапла пултӑр та. Вот ҫав пӗчӗк тӑван ҫӗршыв ҫинчен ҫавӑн патне тепӗр хут тин ҫеҫ каларӑм та. Вот Николай Валерьянович шӑпах хӑйӗн пӗчӗк тӑван ҫӗршывӗ унӑн Ҫӗнӗ Шупашкар. Ҫапла ведь унта пӗрремӗш ҫуралнӑскер. Ҫак пӗчӗк тӑван ҫӗршыв Турта те аякка кайса ҫӳресессӗн те. Чемпионсем пулса вӗт-ха эс ҫӳренӗ кунта кӑна мар, аякра та ҫапла вӗт. Ҫын пек пул. Тӑван ҫӗршыв вӑл ста пулсан та все равно киле килет. Эп таҫта та Белоруссинче служить тунӑ спортивный клуб арминче, ытти ҫӗршывсенче пулса та, ытти хулана ҫинче ӗҫлемешкӗн, тренер, тренер ӗҫлемешкӗн. А все равно киле каяс пӗт, киле туртать, ачисен хӑпартас пӗт, велосипедный движение ӳстерес пӗт. 27 ҫул ӗҫленӗ тренерпе. Заслуженный тренер пулса, вара эпӗ 40 ҫул кӑҫал тултартӑмӑр эпӗ велосипед заниматься ҫак ҫул, ну, 40 1974 ҫулта пуҫласа велосипед заниматься тума. Вот 40 1900 миҫемӗш? 74 ҫулта 74 пулса пуҫларӑм заниматься тума велосипедпа. Вот хай уже 40 ҫул тултартӑм. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта пур шкул пур, спортивный школ, пӗрремӗш шкулта, унтан ҫав школтан пӗрремӗш пӗрремӗш пӗр пуҫланса кайнӑ велосипед спортпа ҫав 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 ҫулта ҫав пӗрремӗш ача что юлнӑ ун чухне пӗрремӗш сентябрьте пуҫланӑ мӗн тумашкӑн заниматься тумаш и хӗрех ҫул до сих пор мӗн тӑвапӑм та леш мӗнле калас пек кударанчех заниматься тӑвапӑр да ну мӗн саламлапӑр вот 27 ҫул тӑрнӑ саламлапӑр тата а пӗрремӗш а пӗрремӗш 50 ҫулне те 60 ҫулне те палӑртмалла кӑҫал 55 ҫул тултаратӑп Пирӗн хула тоже пирӗн 55 ҫул тулать. Паян кӑҫал юбилей. Чаплӑ пӗрремӗш. А пулса карӗ пирӗн мӗнле пулса карӗ пӗрремӗш ҫын. А он пирӗн Новочебоксарский ҫын хула хули пусласканӗ вӑл Ивановран ялтан. А ман аслӑ-аслӑ асатте пӗрремӗш пӳрт лартнӑ та Иван ятлӑ пулнӑ. Вара ун ячӗпе Иван ялӗ пулнӑ. Халӗ район та пулнӑ. А эп ҫав ялта ӳснӗ пирки, ҫуралнӑ пирки ҫав вӑхӑтра как раз пуҫлас кайнӑ хула Новочебоксарск, ну, ҫӗнӗ хула пуҫлас кайнӑ. Эпӗ ҫак ялтан пӗрремӗш ҫав вӑхӑтра ҫуралнӑ. Вот мана ҫав лекти ҫак вӑхӑтра пӗрремӗш ҫуралнӑ ял, ял ҫавӑн пирки мана пӗрремӗш свидетельство 1961 ҫулта пӗрремӗш январьте ҫуралнӑ. Ҫак вӑхӑтра ман ачасем ҫуралнисем пулман. Вара ҫак ялтан ялан пуҫлас кайнӑ пирки Ивановран дальше мӗнсем ялсем пуҫланӑ, конечно, тунӑ ҫыпӑҫнӑ хула патне. А ялтан пуҫлас кайнӑ Ивановран ман пӗрремӗш унта юлнӑ Николай Валерьевич, мӗн калас килет ман? А вӗт вӗт чӑн-чӑн патриот, ахае мӗн тӗлӗшпе вӑл хӑйӗн тӑван кӗтесне пӑрахса кайман, халь те унтах пурӑнать. Пӑрахасшӑн та мар. Маттур. А вот Казахстанран пире аякран унта та чӑвашла вӗрентни пӗр енчен чӑнах та чуна пӗтӗм ҫу сӗрнӗ пекех. А тата аякран Шупашкара мӗн илсе ҫитерчӗ? Тата сирӗн патра ҫак калаҫусем ҫакӑн пеккисем пулаҫҫӗ-и унта ҫук-и? Эсир тата ентешлӗх ертсе пыраканскер, унти чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Каласа кӑтартӑр-ха кӗскен. Павлодар хулинче чӑвашсем лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем патриотсем-и? Чӑваш Республикин патриочӗсем-и? Вӗсем Чӑваш Республикинчен 40 ҫул каялла, наверное, куҫса кайнӑ комсомол путевкисемпе Целинара ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнпа та чӑваш шкулне уҫни 20 ҫул, центрне уҫни 20 ҫул пулать кӑҫал. Ҫав 20 ҫул хушшинче, 40 ҫул хушши пурӑнса Казахстанра чӑвашсем хӑйсен чӗлхине, хӑйсен ачисене чӑваш чӗлхине юратма вӗрентни, хальхи вӑхӑта ҫитсе чӑваш йӑли-йӗркисене тытса пыни, ача-пӑчасам, мӑнуксем пӗлни, эпӗ питӗ пысӑк патриотизм. Вӑл чӑн-чӑн патриотизм. Чӑн-чӑн патриотизм. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр эпӗ Туркестанра пултӑм, Казах-Турок университетӗнче. Унта вӗсен питӗ пысӑк музей пур. Ҫав музейра пуҫтарнӑ вӗсем пӗтӗм тӗрӗк чӗлхел халӑхӑн костюмӗсене, япалисене. Музея кӗтӗм те пӗр кӗтессинче тӑрать чӑваш костюмӗ. Тӑрать костюм, питӗ лайӑх каларӗ кӑна. Ну, мӗнле каламалла, ҫакӑнса тӑнӑ пакта мар ҫав чӳрече майӗнче чӑваш костюм, макет ҫинче чӑваш костюмӗ. А университетне кӗнӗ ҫӗрте икӗ енчен ҫӳлте вара пӗтӗм тӗрӗк чӗлхисен ялавӗсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫав ялавсен хушшинче чӑваш ялавӗ те ҫакӑнса тӑрать. Вот. Конечно, хӑпартланса каять чун. Чӑваш ялавне курса, ҫавӑн пек аякра та чӑваш ялавне курса чӗрере унта мӗнле мӗн пулса иртнине, конечно, нимле сӑмахпа та каласа пама ҫук. Аха. А хӑвӑр ку енче ҫуралса ӳснӗскере е унта? Эпӗ Саратовра ҫуралса, кунта Чӑваш педагогика институтӗнче вӗренсе, это кафедра педагог кӗҫӗн классене учителӗ пулнӑ, аха, чӑваш чӗлхипе вӗрентмешкӗн. Вот вӑл ҫав чӑваш чӗлхине халӗ вот чи пӗчӗккисене унта тӑван енрен аякра пурӑнакансене вӗрентетӗр. Вот вӗсем мӗнле паян чӑваш чӗлхишӗн ирӗксӗрлесе вӗрентетри е савӑнсах вӗренеҫҫӗ? Е хӑйсем чӑваш пулнине пӗлсех ӳсеҫҫӗ? Вот ҫавӑ мӗншӗн ҫӳреҫҫӗ? Ҫав юратни, асатте-асаннене хисеплени, атте-анне чӗлхине юратни ҫавӑн авен шкула илсе пырать. Атте-анне чӗлхипе калаҫма вӗренни. Пӗлес килет, юратас килет. Да. Апла пирӗн унта вӗт-ха ирӗксӗрлесе вӗрентмеҫҫӗ пулин те вӑл чӑваш чӗлхине. Пирӗн кунта Надежда Григорьевна та ытти вӗрентекенсем те тен килӗшеҫҫӗ пуль ҫак шухӑшпа. Ашшӗ-амӑшӗ сана тӑван чӗлхе кирлӗ мар, кирлӗ пулмасть, вырӑс чӗлхи кирлӗ, акӑлчан чӗлхи кирлӗ, ытти чӗлхесем, ҫавӑнпа чӑваш чӗлхине вӗренмесен те пултаратӑр тесе калакансем пур вӗт, ҫапла-и? Хӑвӑр калӑр-ха тархасшӑн ҫакӑн ҫинчен, пур вӗт ун пеккисем. Хӑш енчен? Тӗслӗхрен калама, 20 ҫул кала ҫавӑн пек пулнӑ, каярах та пӗр пилӗк ҫул хушши калаҫрӗҫ пуль. Вот тӗслӗхрен илер-ха, эпир халӗ чӑваш литературипе вулатпӑр «Голос нерожденного ребенка» Николай Ишентейӗнне. Ҫавӑн чухне вӗт-ха ашшӗ-амӑшӗ иккӗмӗш ачи ҫуралас умӗн вӗт-ха вӗсем ачи шкултан килсе калаҫҫӗ. Эсӗ теҫҫӗ, мӗншӗн чӑвашла калаҫатӑн ӑна чувашка тесе шкулта каланӑ-ха та ӗнтӗ. Эсӗ теҫҫӗ, вырӑсла лайӑх калаҫма пӗлен, калаҫ ҫав чӗлхепе теҫҫӗ. Вот ҫав ҫуралман ача калаҫни чӗрене чӗрене татса антарать чӑннипех те. Ҫак чӑваш чӗлхипе литературине пуҫарса ярсассӑн ҫавӑн чухне пӗр-икӗ виҫӗ ҫул калакалатчӗҫ мӗн тума кирлӗ тесе. Но халь унтанпа питӗ нумай вӑхӑт хушши иртрӗ, ҫав сӑмаха илтместпӗр. Ачасем чунтан чӗререн пурте тесе каламастӑп, апла пулин те пӗр 78 проценчӗ тӑрӑшсах вӗренеҫҫӗ юрри-ташшине те, сӑмаххине те, пурне те. Хӑвӑр хушшинчен кам калӑр-ха? Эп Канаш хулинчен Максимова Надежда Викентьевна Совет Союз геройӗ Иван Андреевич Кабалин ячӗллӗ 11-мӗш шкулта ӗҫлетӗп пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш классене. 32 ҫул хушши ӗҫлетӗп. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ Канаш телевиденийӗнче вунӑ ҫул хушши ӗҫлерӗм. Ҫавӑн чухне вунӑ ҫул хушшинче эпӗ хамӑн авторла передача «Шанчӑк тӗпелӗнче» питӗ нумай тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулса республикӑра ун тулашӗнче паллӑ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫрӑм. Но чи паллӑ самант ҫакӑ пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин 100 ҫул тултарнӑ чухне пирӗн Канаш ҫӗрӗ ҫине Ҫеҫпӗл ялне питӗ нумай енчен паллӑ ҫынсем килчӗҫ. Вот эти тӑван ҫӗршывне. Илес пулсассӑн Швецинчен килчӗ Аника Бёкстрен, Грузинчен Рене Дали Голландия. Тата та нумай ҫыравҫӑсем килчӗҫ. Ҫавсемпе эп тӗл пулса калаҫрӑм, интервью илсе питӗ пысӑк ӗҫ турӑм тесе шутларӑм. Ҫавсем ман вӗсем ҫырӑнса юлчӗҫ. Эпӗ ҫавсене паянхи кун та шкулта литература чӗлхи урокӗсенче усӑ куратӑп. Чӑн-чӑн патриот вӗт-ха е? Чӑн-чӑн патриот. Хам чӑваш пулнишӗн чунтан савӑнатӑп. Тавах, Пурнӑҫра кирлӗ пысӑк ӗҫ туса пырап тесе шутлатӑп хама. Ҫавӑн пекех. Ҫапла пултӑр та. Ыттисем те ҫавӑн пекех. Те аякран килнӗ тепӗр хӑна пур пирӗн кунта. Хӑвӑрах тытӑр-ха. Иркутск тӑрӑхӗнчи чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Эп ҫуралнӑ Ҫӗпӗрте. Ман атте-анне килнӗ Чебоксар. Шупашкар тейӗпӗр ӗнтӗ. Шупашкарта бар вӑлсем пулнӑ. Батыревский районран килнӗ анне, атте. Ҫӗпӗре килнӗ, аттепе анне унта тӗл пулнӑ та. Пӗр-пӗрне юратнӑ. Пӗр-пӗрне юратнӑ. Ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ҫуралнӑ, эп виҫҫӗмӗш ача пулнӑ. Эпир вӗреннӗ чуне вырӑс шкулра вӗреннӗ. Пире чӑвашла калаҫма. Юрамастчӗ. Килте вӗреннӗ, атте-анне вӗрентнӗ, кукамай вӗрентнӗ. Эпир ҫавӑн пек... Калаҫу чӗлхи ӗнтӗ. Ҫыру чӗлхине вӗренмен? Вӗрентнӗ, вулама та вӗрентнӗ, ҫырма та вӗрентнӗ. Атте-анне? Атте-анне, кукамай. А вот пӗлетре, атте-анне, кукамайсем мӗнле чӑн-чӑн патриотсем? Ман каллех ал ҫупас килет. Вӗсем мӗнле те? И кукамай пурӑннӑ чуне вӑл 90 ҫул пурӑнчӗ. Вӑл калатчӗ, ачасене илсе каймалла, Шупашкара кӑтартмалла, тӑван ҫӗршыва кӑтартмалла пирӗн пилӗк ачасене. Никам та каяйман. Эп пӗрремӗш килтӗм. Вырӑсла калаҫ, приятный с полезным, да. Вӗренме килтӗм автономи Чувашии Иркутской области. Мана ячӗ кунта вӗренме. Пӗрремӗш хут-и хӑвӑр кунта халь? Пӗрремӗш. Ай, мӗнле аван. А хӑвӑра мӗнле пек туйӑнать кунта? Виҫҫӗмӗш кун кӑна кунта Шупашкарта. Мана питӗ лайӑх кунта. Эп хула хитрелӗхӗ илемӗ ҫинчен мар. Нет, а вот мана, чун мӗнле мана туять хама кунта? питӗ лайӑх, чун-чӗре савӑнать. Ӗненмест эп кунта килнине. Эп кунта мӗн тума килнӗ? Пирӗн шкулта тӑватӑ ялтан илсе килеҫ автобуспа ачасене вӗрентме. Вырӑс шкул. Эпир йӗркелесшӗн чӑваш воскресной школы или факультатив или тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа кам ӗҫлет, Кадры надо, да? Кадрсем кирлӗ, ҫавӑн пекех калар. Кирлӗ. Ҫавӑнпа вӗренме килтӗм. Пирӗн хам ҫуралнӑ пӗчӗк ҫӗршывра, Успенский третий, ҫавӑнта эп ҫуралнӑ. Кӳршӗ ялте Масляногорскинче 31-мӗш ҫул вӗрентеп. Институт, Иркутский институтра вӗреннӗ математический факультетра, учитель математики. Ну, чун-чӗре вот, тӑвашшӑн ҫав кукамайсене, аттесене, памятьсене чӗлхе чӑвашсем шкулта пирӗн 20-30 ача пулать. Вӗсем ялта юрӑ юрламалли ансамбль пӗри Шешпӗл, тепри Юрай, Подснежник, Медуница, да, правильно? Вӗсем, вот ҫав ачасем пирӗн ялтан, Успенский третьирен, чӗлхене вӗренесшӗн. Атте-амӑшӗсем, атте калаҫать, амӑшӗ калаҫмасть, амӑшӗ калаҫать, атте калаҫмасть. Ҫавӑн пек каларӗҫ, ачасене вӗрентмелле терӗҫ. Каларӗҫ, каятӑр-и? Каятӑп, терӗм. Вот ҫавӑнпа кунта пултӑм. Маттур! Маттур! Тавтапуҫ. А вот мӗн чухлӗ патриот кунтах пухӑннӑ иккен пирӗн. Евгений Георгиевич килӗшет-и кунпа? Е эпир хамӑра хамӑр кӑна хавхаланатпӑр-и? А тепӗр тесессӗн вот паянхи ҫак пурнӑҫра мӗн пулса иртни патне таврӑнсассӑн те эпир, ну мӗн хистет паян пире патриот пулма чӑнах та. Пире пӗр чӑмӑра пухӑнма вӑхӑт ҫитсе пыратех пуль пурпӗрех. Эпир хамӑр пӗр ҫӗршыв пулнине аса илме. Мӗншӗн тесессӗн паянхи ҫамрӑксем чылай чухне те эпир тӑван ҫӗршыв пӗлтерӗшне урӑхларах ӑнланаҫҫӗ пуль. Вӗсем ну кунта ҫуралса ӳснӗ, Америкӑна кайса пурӑнма пултарап е урӑх ҫӗршыва. Ҫӗр пӗрре вӗт, тӗнче пӗрре вӗт теҫҫӗ ҫапла-и? Эп ку микрофонне хамах ҫӑварлӑхларӑм пулмалла. Ман унсӑр пуҫне те пур. Тӗнче пӗрре вӗт, тӗнче ҫаврака. Тӑван кӗтес, вот ҫак Николай Валерьянович пек, вӗсем ҫавна туймаҫҫӗ пулмалла. А тепӗр енчен туймалла-и ҫук-и? Глобализм паян теприн те. Вара пире хистесех хамӑрӑн историе мантаракансем те паян нумай. Телевиденипе пропаганда пырать, интернетра пропаганда пырать. Ҫапла ведь ачасем халь паян интернетра лараҫҫӗ ытларах чухне. Вӗсене мӗнле хӳтӗлемелле-ши ҫав усал витӗмрен? Мӗнле шутлатӑр эсир? Эп хамӑн шухӑша каласшӑн. Кам вӑл патриот? Манӑн шутпа, патриот вӑл чӗрере ҫулӑм ҫунакан ҫын. Укҫа тӳлесе, укҫапа илӗртсе патриот пултараймастпӑр ачасене. Эпир хамӑр тӗслӗхпе, хамӑр Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсен тӗслӗхӗсемпе ҫулӑмне ҫутса ҫав ачасем аслӑ пӗлӳ илме Мускава, чикӗ леш енне кайсассӑн та тӑван ҫӗршыва таврӑнса ӗҫлеме пултарсассӑн эпир хамӑр тивӗҫе пурнӑҫланӑ тесе шутлама пултаратпӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Тата кам каласшӑн? Эп мӗн каласшӑн ҫав патриотизм сӑмахӗ вӑл, конечно, вырӑс, но эпир республика... Вырӑс мар, вӑл вӑл латынь чӗлхинчен килнӗ, патрия. Вырӑсла, а чӑваш сӑмахӗ ҫук. Мӗн каласшӑн? Тӑван ҫӗршыва юратасси. Ҫамрӑксене питӗ каласшӑн. Вӗренӗр, тӑрӑшӑр, спортпа туслӑ пулӑр. Яланах ҫав наркотик, табак туртма ан вӗренӗр, тӑрӑшӑр, вӗренӗр, ӗҫлӗр самай. Вара эсир Россия шайӗнче питӗ маттур пулатӑр. Тавах, тавах. Тавах. Кусем те кирлӗ шухӑш мӗншӗн тесессӗн ҫӗршыв, тӑван ҫӗршыв, вӑл хастарсене юратать, вӑл сывӑ ҫынсене юратать, вӑл маттурсене юратать. А вот паҫӑр эпӗ ҫак ыйтӑва патӑм та пурпӗр атьӑр-ха кӑштах калаҫса пӑхар. Эсир те учитель, акӑ ҫапла ведь, Евгений Георгиевич, эсир те вӗрентекенсем. Вот чӑнах та мӗнле хӑтарма пулать ачасене? Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх сирӗн хуравӗ пур. Ачасене явӑҫтармалла, ӗҫлеттермелле, ӑнлантармалла, ҫапла ведь? Унсӑрӑн ӑҫтан пырса лектӗр вӗсен пуҫне вӑл? Ӗҫлеттермелле мар, вӗсемпе пӗрле пулмалла. Пӗрле пулмалла. Пӗрле ӗҫ тумалла. Патриотизм сӑмах ӗнтӗ вӑл. Пирӗн латин чӗлхинчен килнӗ Анчах та чӑваш халӑх яланах каланӑ ҫын пул тенӗ. Ҫын. Ҫын пул тени вӑл гражданин пул тенине пӗлтерет. Этем ҫын пул тени вӑл, апла пулсассӑн, патриот пул тенине пӗлтерет. Вот ҫак ҫын пул тесе каланӑ ӗнтӗ этнопедагогикӑн пӗр тӗпре никӗсре. Геннадий Никандрович Волков каланӑ, апла пулсан этнопедагогикӑн тӗп никӗсӗнче тӑрать. Ҫак ҫын пул текенни ӗнтӗ вӑл ҫынра паянхи кун илсессӗн мӑнаҫлӑха хамӑн Раҫҫейпа, Чӑваш Республикипе, хамӑн килти тӑвансемпе, кукампала, кукаҫпала, асатте, асаннесемпе мӑнаҫлантарма вӗрентесси чи пӗрремӗш юнран. Юнран тухмалла. Малтан килтен тухатпӑр пулсассӑн, килтен урама тухатпӑр, урамран яла тухатпӑр, ялтан шкула тухатпӑр, шкултан хулана тухатпӑр, хуларан республикӑна, республикӑран Раҫҫея Мускава ҫитетпӗр. Вот ҫав мӑнаҫлӑх туйӑмне аталантарасси Вара ҫав Раҫҫейпа чӑваш хушшинчи халӑхӗн, чӑваш халӑхӗн, Раҫҫей халӑхӗн ырӑ енӗсене пӑхса мӑнаҫлантарма вӗренсессӗн хисеплеме вӗрентни те вара апла пулсассӑн халь Крым апла пулсассӑн Раҫҫее кӗни, ун хыҫҫӑн пиле эпир чӑнах та акӑ тӗслӗхрен калатпӑр. Пӗтӗм халӑха, Раҫҫей халӑхне Крыма каялла тавӑрни пурне те пӗр ҫӗре пӑчӑртарӗ, пӗтӗҫтерчӗ, мӑнаҫлантарчӗ. Пурин куҫӗнче куҫҫуль, чунӗнче савӑнӑҫ. Апла пулсассӑн мӗнлерех лайӑх тесе халь акӑ ҫулталӑк ҫитрӗ. Кашни телевизорта, кашни, апла пулсассӑн событине ӗҫ-пуҫа е факта тӗлӗнсе, мӑнаҫланса пӑхса ларатпӑр. Мӗнле маттур иккен тетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах Украинӑра пулса иртекен япаласене курсассӑн куҫҫуль тӑкӑнать пурин те тейӗпӗр, мӗншӗн тесен пирӗн ун пек пулас марччӗ тесе шухӑш та, вӑл та патриотла шухӑш тӗрӗссипе каласан. Ун патне ҫитерес марччӗ хамӑр ҫӗршыва тени, ҫапла ведь? Халь пирӗн мӗншӗн тесессӗн, вот шӑпах паян эпӗ ҫав агитаци, ытти-хытти пирки те калаҫса пӑхасшӑнччӗ, кам ӗҫлемелле ку тӗлӗшпе. Паллах, чи малтан вӗрентекенсен пӑхса вӗрентсе Ашшӗ-амӑшӗсен. Хаҫат-журнал, телевидени, радио, театр, кино, телевидени, каларӑм ҫапла-и? Ытти-хытти, кӗнеке-журнал. Халь паян вӑл тӗлӗшпе ӗҫлекенсем те сахал тейӗпӗр. Каллех манса кайнӑ, каллех ҫӗнӗрен ҫӗклесе ямалла ҫак япалана. Манса кайма ҫӑмӑл, куратри? Манса кайма ҫӑмӑл, а ҫӗнӗрен ҫӗклеме ҫав тери йывӑр пулать паллах. Ҫак паянхи калаҫу пурин чӗрине те вырнаҫса ырӑ туйӑм ҫураттӑрччӗ. И пурне те манӑн ҫакӑн пек сӗнӳ пурнӑҫра тем тӗрлӗ те пулать, ырри те усалли те. Ҫавӑнпа та ҫынлӑх паллисене нихҫан та ҫухатас марччӗ. Тасалӑх чунра пултӑр, ҫутӑлӑх пултӑр, ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшӑр яланах. Сирӗн ӑшра, чунра мӗн чухлӗ ырӑ кӑмӑллӑх пур, ҫавӑнпа мӗн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен пурне те парнелесе йӑпанса пурӑнмалла пултӑрччӗ пулин те. Чипер каларӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Кунта хушса каласшӑнччӗ. Ҫакӑнта ларакан Алаҫитмӗш шкулти шкул ачисем. Вӗсене пӑхатӑн, вӗсем тен пӗтӗм чӑваш сӑмахӗсене ӑнланмаҫҫӗ те пулӗ. Анчах та вӗсем пурте ҫак пирӗн чӑвашран тухнӑ, чӑваш ялӗсенчен тухнӑ, ашшӗ-амӑшӗнчен. Вӗсене мӗн каласшӑн? Ҫак иртнӗ ҫул хушшинче ҫак ачасем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Ҫав паттӑрлӑхшӑн Совет Союзӗн герой ятне илме тӑратнӑ 200 ытла ҫынна шыраса тупрӗҫ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ Чӑвашран тухнӑ. 200 ытла. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикинчи ҫар комиссариачӗсемпе комиссариачӗсем чӗннипе вӑрҫӑна тухса кайнӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Союзӗн геройӗ ятне илнӗ икӗ ҫынна шыраса тупрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Павел Ковтун, вӑл Куславкка военкоматӗнчен тухса кайнӑ, тепри Владимир Антонов Улатӑр хулинчен тухса кайнӑ. Вӗсем Чӑвашра ҫуралман, анчах та пирӗн ҫӑкӑра ҫисе ҫакӑнта пурӑннӑ, пирӗн халӑхпа хутшӑннӑ, ҫакӑнтан вӑрҫа тухса кайнӑ, Совет Союзӗн Герой ятне илнӗ. Вӗсемпе эпир мухтанма тивӗҫ тесе каласшӑн. Ҫапла тӗрӗсех. Тата пӗр-икӗ сӑмах паянхи пирӗн шкулти пулӑмсем пирки. Халь пирӗн шкулта кашни ача хӑйӗн вӑрҫӑран таврӑнайман тӑванӗсем пирки пуҫтарать ятарласа материал. Вӑл сӑн ӳкерчӗк пулма пултарать, аса илӳ, тен, хӑй мӗнле ӑнланнине ҫав ача ҫырса пама пултарать. Эпир вара тӑвасшӑн хамӑр шкулти асӑну кӗнеки. Кашни ачан тӑванӗ ҫинчен. Вӑл халь пирӗн ҫак ҫитес уйӑхра уҫӑнать. Вӑл интернетра кашни ҫын он пирӗн шкул сайтне уҫса пӑхма пултарать. Вот ҫакӑн пек салтаксем хӑйсен мӑнукӗсене пурнӑҫра хӑварнӑ. Вӗсем пирӗнпе мухтанаҫ тесе калама Вӗсен ӗҫне тӑсчӑр тата ҫапла вӗт малалла. Вӗсен паттӑрлӑхне те кӑтартма пултарччӑр тепӗр тесессӗн. Ыттисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ку тӗслӗх сирӗн шкулта анчах пулмалла мар вӑл, пӗтӗм республикинчи пӗтӗм шкулта пулмалла сирӗн ҫак тӗслӗхе тытса пымалла майӑн тӑххӑрмӗшчен ҫакӑн пек ӗҫе туса ирттерме пулать хуть те кам та. мар тейӗпӗр ӗнтӗ. Малалла та Майӑн пултӑр. тӑххӑрмӗшӗ вӑл килет те иртсе каять, вӑл кун кӑна ҫапла вӗт. А пирӗн ку ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнмалли туйӑмсем ҫинчен калапӑр вӗт-ха эпир. Ку ӗҫе пирӗн туса пымалла хамӑр ачасене, хамӑр мӑнуксене шанса параччен. Вӗсем ку ӗҫе тума пуҫлаҫҫӗ, пултараҫҫӗ, вӑй ҫитереҫҫӗ. Вара калама пултаратпӑр, хам ӗҫе турӑмӑр, лайӑх алла, тивӗҫлӗ алла ку ӗҫе патӑмӑр. Халь ӗнтӗ кӑштах канма та юрать тесе. Ҫавӑнта пуян пулатчӗ вӑл. Алеша, ӗҫлеме хатӗр-и? Килӗшет Николанипе? Килӗшеп, ҫапла пултӑр апла. Тархасшӑн. Эпӗ кунта пухӑннисене пурне те, ҫамрӑксене ытларах ӗнтӗ каласшӑн. Вот пирӗн чӑвашсен нумайӑшӗн шутлап, мӗскӗн пулма пӑрахмалла. Мӗскӗн пулма пӑрахмалла мӗншӗн? Ун пек калаҫусене эп нумай илтнӗ ӗнтӗ чӑвашсем хушшинче. Ах, вӑл пирӗнтен пулмасть, а, вӑл манран пулмасть, тет ман йӑмӑк. Эп йӑмӑка калап, пӑрах ку сӑмаха теп. Эс питӗ хитре хӗр теп. Эс питӗ пултаруллӑ хӗр теп. Хӑй врач пулса ӗҫлет, ачасене пӑхать. Элӗк больницара, Элӗк районта больницара. Пӑрах теп ун пек, нихҫан ачасене калам пек теп. Пирӗнтен пулмасть тесе. Пирӗнтен пулать вӑл. Пӑхӑр, мӗн чухлӗ пирӗн хитре хӗрсем вӗт чӑвашсем хушшинче. Вӗсем пурте питӗ хитре, питӗ пултаруллӑ. Вара ӗнтӗ пире хамӑра хамӑр хисеплеме вӗрентес пулать. Чи малтан ӗнтӗ пире хамӑра хамӑр хисеплес пулать. А вот хисеплес пулсан вара историне вӗренес пулать. Вот, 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 вот тӗрӗс каларӑн, вот тӗрӗс каларӑн. Мӗншӗн тесен хамӑра хамӑр хисеплеме историе пӗлменни чӑрмантарать вӗт-ха чи малтан. Ҫавӑ, ҫавӑ, Хамӑр мӗнле Йӑх историйӗ, кил-йыш историйӗ. Вӑл анчах йӑх мар, историйӗ, пӗтӗм халӑхӑн историйӗ. историйӗ. Килтен пуҫламалла, хӑвӑнтан малтан. Пӗлес пулать, питӗ лайӑх пӗлес пулать. Ман сире ҫакӑнта ятарласа ҫичӗ каларӑш ҫырса илтӗм. Ваттисен сӑмахӗ темелле. Эп юратап ҫичче. Ҫак аса илтерем-ха сире. Тӑван ҫӗршыва тӑван аннӳне юратнӑ пек юрат. Лайӑх каланӑ вӗт. Тӗрӗсех. Тӑван ҫӗршыв сывӑ пулсан, тӑван йӑву та пулӗ сан. Тӗрӗс. Вӑрҫӑ ан пултӑрччӗ Чӑвашра. Тӑван ҫӗршывра хӗвел те ӑшӑрах. Мӗнле лайӑх каланӑ. Тӑван ҫӗршыв анне, ют ҫӗршыв ама ҫури. Ӑҫта кӑна ан ҫит, тӑван ҫӗршыва асра тыт. Ку Николай Валерьянович ҫинчен. Аха. Тӑван йӑваран хакли нимӗн те ҫук. Унтан тата тӑван кӗтес хӑйӗн патнех туртать. Эс кун пирки те каларӑн. Ваттисен ҫак халалӗсене манас марччӗ тесе, вот ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе хӑварасчӗ тесе пурӑнсассӑн эпир хамӑра тен ахаль пурӑннӑ тесе шутламӑпӑр. Ҫавӑн пек пурӑнасчӗ, ҫапла тӑрӑшасчӗ, ҫапла пултӑрччӗ-и? Ҫапла пултӑр.